Aquí andamos mi gente de vuelta. Hoy trayéndoles una 2005 Grand Cherokee. Tiene un problema. Me marca misfire en el cilindro 1. Les voy a mostrar el código que marca. Si lo alcanzan a ver, no sé si lo alcanzan a ver ustedes el código. Déjenme aclarar la imagen un poquito más. Ahí está. Marca que dice que es el código P03. Déjenme que no se mira bien. Tiene que verse bien. No sé cuál es el problema, ¿no? Ok, ahí está. 3P0301 cilindro misfire y P2302 inicio coil. Dice que tiene problemas. Ahí tiene los dos códigos que me marcan. Y les voy a enseñar cuál es la frecuencia, cómo es que van ¿cómo se llama? De esto, las bobinas. Aquí estamos. Yo ya quité la bobina número 1. Se les voy a enseñar cómo es que va. La de aquí de la esquina es número 1. Número 2 es la de aquí enfrente. Número 3 es la de aquí. Número 4 la de aquí. Número 5 la de atrás. Y número 6 la de atrás. Esas son las secuencias, cómo van los cilindros. Cilindro 1, cilindro 2, cilindro 3, cilindro 4, cilindro 5, cilindro 6. Así es las bobinas, de la misma forma. Yo ya quité la bobina porque supuestamente me está sacando la bobina y sigue el mismo problema. Yo ya quité la bujía no está mal ni está nueva, pero todavía aguanta y no es el problema, sigue el mismo problema. Entonces, yo ya buscándole por otro, ya le busqué por todos lados qué puede ser el problema. Entonces, siguiendo los cables, cortando todos los cables, me di cuenta que mi cable está cortado. Si ustedes lo ven, ahí está cortado, ¿ve? Ahí está. Yo tuve que romper esto para poder hallar el problema. Que está cortada la bobina. Ahorita yo lo voy a reparar. Voy a poner la bobina de vuelta. Voy a poner la bujía original de ella. Quitarle la bujía esa que yo le puse. Y le voy a poner la original de ella. Para seguir haciéndolo. Ver si nos trabaja o no. Ahorita voy a meter la bobina, la bujía de ella. La original. Para ver qué es lo que hace. Ahí. Y ahorita la vamos a apretar. Para... Esto lo pueden quitar. Yo no lo he quitado porque pues la verdad que no me estorba. Pero esto se puede quitar. Se afloja la abrazadera que está aquí. Esa abrazadera se afloja. Se quita esta de aquí y se saca para poder trabajar, pero a mí no me estorba. Ya una vez apretados, sacamos y vamos a poner una de las bobinas ahí. Ya sabemos que no es el problema de bobinas. Ya vamos a poner ahí. Eso solo se mete ahí y se va a apachar. Se le pone la torquita 10. Pero yo todavía no la voy a poner porque necesito arreglar primero los cables estos. Bueno mi gente, entonces ahora ya lo arreglamos. Le ponemos el plug. Ahorita vamos a ver si empareja el motor. Vamos a prender el motor. Vamos a oír si empareja o no empareja. Ahí emparejó. Ahí el motor está serenito. Oigan, ahí ya no tembló el motor, está serenito. Y ya arreglamos sin problema. Bueno mi gente, que les dejo para que ustedes vean cómo es que trabaja. Cilindro 1, cilindro 2, 3, 4, 5 y 6. Así mero de las bobinas también mi gente, ¿ok? La bobina o bobina es bobina 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Bueno mi gente,
denle like, suscríbanse. Hay más videos como este que ustedes pueden ver de una 2005 Grand Cherokee, para que ustedes lo puedan ver más fácil, más rápido. Ahí se los dejo, mis amigos. Se lo repito una vez más: cilindro 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Cuídense, a la próxima, denle like, suscríbanse y me encuentran como el Loco Frank o Super Frank. Hasta la próxima.